Шундыкар лагерь смена нылпиос понна но, ӧнерчиос понна но трос выльзэ сётӥз. Туэ нырысетӥзэ радъямын вал туспуктӥсьёс понна отряд. Ужзы дунъямон пӧрмиз. Туспуктэмъёссы альбомъёсы пыртыны, ӵошатсконъёсы лэзьыны возьыт уз луы. Нылпиос кылысь кылэ берыктон бордын но йырзэс тӥязы. Япон мультфильмез удмурт кылэ берыктӥзы, асьсэос ик геройёс интые вераськизы. Мультик, кудзэ соос удмурт кылэ берыктӥзы, со туж сыӵе, мон понна сыӵе тунсыко туж но и сыӵе бадӟым кузьым, мон шуысал. Ну и туж трос лэсьтэмын, мон пайми, туж трос лэсьтэмын, туж дырзы ведь туж ӧжыт вал. Министр вера, нылпиос пӧлын али ик адӟисько ни вуоно артистъёс, кырӟасьёс, азьланяз удмуртлык бордын ужасьёс. Фольклор отрядэ ветлӥсь Иван Сафронов быгатыса кыска арганзэ. Шундыкаре вуиз нырысьсэ, одӥгез, пе, урод, лагерь йылпумъяськиз. Кытын мон удмурт гуръёсты дышетсал, удмурт эктон гуръёсты но, арганэн, разве что татын. Антон Белослудцев быгатонлыкъёссэ азинтон сяна аслаз сямъёсыз бордын но тырше. Пияш пусъе, татын возьдаськонзэ вунэтӥз, малпанъёссэ шара вераны дышиз. Мыным Шундыкар сётӥз луонлык, чтобы кылдытыны аслэсьтым собственной группаме. Мон зэггес, ой, ну, бадӟымгес луи ни ке, мон лэсьто аслэсьтым группаме и ветло ни разный странаосъя, потэ вал озьы, конечно же. Со вал кыӵе ке но бум, мон малпасько. Со реально эксперимент пӧрмиз милям. Ми асьмеос утчамы кырӟанъёс гожъяны. Мар ке но кадь пӧрмиз, сизьым кырӟан ми поттӥм. Удмурт кылын мультфильм, спектакль, удмурт шӧмъем туспуктэмъёс, суредъёс, дӥськут. Макем узырмиз лулчеберет Шундыкарлы луыса. Елена Егорова, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.